sang tinga chen riat na chuat laya anu lo let reng chu a han boi soma anu po lo har riai in rang tlinga ko in a trap ta homa chutia nutinga pumpa in sunga trap ta hom chu then om khoveng te an ron chung kai sak sapa rang tlinga le anu tan la chuan an mu le hriat te chu soi chuami ni hek lo le anu chuan engdang ani lowe rang kima aram mua apa boral na ala rei silo rang tlinga la chu heti hi ani mai sia ka khohar lungleng in sum zo loin ka trap tangot mai ani e min hrethiam ram teu alo ti ta ga chuan thenom khoveng te po ngai thatakin an tin le ta hloma ma se an nu fa chuan rang ki machunga eng emo a thleng nge ya rin na an nei mi a aron kir le an ring lo ngal mi mai ani chu wanga rang tlinga nu po kha trap ta hom ani renga lal sai ngura lal ina po lal le upate an thu thapa kholaya ui zo u tluar an riat nuwa hau hu khwal reu thom an hrele ta te mangkhaya ralweng ram rian riat meu chuan an ngai a thalo tlang kher mai chuti laya lal fanu than singin patling room thom an riat thu aron soile phei chuan an pasal tha te rammu an lo chama riak ngain an ngui hiaya an kal chuadona pasal tha ram ki malchunga sarzam an mu te kha rechuak wain an local tir tamai chu poi an ti in she oman ti kher mai ma se tuibon nu aru thei to lo awangin hun kal to ani miao sia chutianga ril rumu mal lo tak ani ni an om le no chuan pasal tha ai bo kale valupa mau khelate anon thleng ve ta lalin panding halin lal le upa te po le kapuya tangin an lo muak thapa valupa mau khelale ai bo ka te pani chau an mu chuan thil om zia an chui don thiam ngal maya an ni pani po an mai a uang lo dun kher mai lalina chuan an thu khom thapa valupa mau khelan khuwa an chu asan atanga soitanin rul mun ho an baidan te atum khatna an hlotlin zia te atum ni na bayan tum dan te le an ruam man na angang po an kalma in rul mun wal rol te nena an in ton thut dan te pasal tha sangkiman an pahnia kong thlang oi thlazeta anam thla ka wanga himdam an ni thu te a soi zo meu chuan hriang tlang lal le upa te chu an ngoi thapa tu ma tong zai chat thei reng om lovin chuti maya an pasal tha te mol liam tamai chu an ngai thiam lo ane lal sai ngur phei chuan amit tui a khap per saka kha le chen kalo ngai tha ma se tu na chuan atok zo zai ta e rul mun kholal atlom ma lo chuan thei to kan chua chelang eng tiang khoparal kai thei tampo nei ma se keilal sai ngur hian ka soye lalwan uka atlom lo ani chuan kalu ka chanang leido nei khuwa hriang tlang kan nia adu tan rol rala chet ka phalboke rul mun khotui al tlan te reng an lula thei an omani chuan kei hriang tlang lal sai ngura hian loman kalo pe ze lang atitaria maile upathen khatfa te po rammuzinga an telve wangin an mitui an thuve mol hloma akhono tin an ngui ngiaya an lunga in rul mun ho eblet le huntur an hu purin an hlau thong tak zetani rul mun kholama ve thung chuan hriam tlang wal rual an ti hlum tak te lu a in an rile lua omni khamin ruai pui an bo sei mup boka hriam tlang wal rual te an tlom tluka thil lom om hi an ni khotan chuan a om biklat lowani an lalwan u kapon a khowal rual te ma hriang tlang lalin mi chung tlak to na zong kha rut le tanita e sai ngura sai lem wal rual te chu ka khowal rual ten in tutaya inzara khoral muang kan ni le ta e min bei ngam tur ber pasal tha nei thakhuwa hriang tlang kan ne ta ka wangin tu te khuwa ma in min bei ngam to lawang tu na chuan
hring fa te zinga lalro pui ber kanita ati mai renga rul mun khuwa an ne awang hian lalro pui bera a in chhal ta hialani chia khuwa nei bel tumin a man hlela ati dan ngaite bokin khodang pasal tha ti tlak deuh te chu rosumin a thlem ol lowa rosuma a thlem theilo te po vo khan na nena tangkopin a khuwa a pem lui tir le nge thina mi hruang hrau na zet bual uka a nei bok wangin tlangwal te la chu a thunun em mai le ngala riang tlangwal rol te nena an in peina a tlangwal za chuang an in chana wangin chia khuwa then khata tangin chung rol deute bemnu turati in a khuwa mai thai te ero a chia khuwa a pem tir thunga chutia mani masial takaro rel zel ta ka chuan tlangwal ral kai theipo a ma aya tamle to in mi zathum an tling thela in zathum khuwa in chal thin po kha in zali khuwa a an in chal to bokane ma se chuti lai po chuan rol rala bai an tok le zau thina chia khuwa te an zo la in tu man an ni thu le rin hlel tur anom silo chia khuwa te zinga khohlaber riang tlang khot thil ti ani an ring ngota fur pui zo a pol tlakhuna wachian turin lalwa du ka chuan a pasal tha te chu a hrila rul mun kholam hian chia khuwa a ngai ma se riang tlang lam te chuan chia khuwa a anin ngai thung lawani hun le ni te an liam zela rangkling a po dam thavar to in kho chunga a om man meu lo ani bere ram hnuaya kalin apa le a u phubala ngei tumin nunchan azir tluka pasal tha ai bo ka ero a thian thaber rangkima om tak lo a chin chu engdang ngei tu theilovin rol rala che thongot a buai puya a hun ol nei ang chu rul mun ho rol rala bainan a mang ani bere chutia Franklinga adam chatle nu chuan nikha chu Franklinga nun san zirna ai bok chu aron kalvea Franklinga chuan rul mun ho nena anin baidan le a u Franki ma thi dan kim sang azota ai bok chuan kong thanga an lum thlak nuwa thil thleng a mu lo thu le an thom chau a riat thu rilin an thom a riat dan atanga thil om dan a rila malbaya an ne theil owanga bual ukan aka tluk thu asoi meu chuan Franki ma chu a thin rim zual ta hle renga chutia thin rim zeta a in hum ru ngar lai chuan a u Franki ma sem ngei mai a thi sen kai khal vek to hi ai bok chuan a peta a Franki ma chuan mitui khap per sakin a u chem chu a en ngota bual uk he chem ngei hian ilu kalalak sak don che ni ati zoi sapa zan khachu riang tlang wal rolte zol buka an thu thapa ru asura wangin tu ma leng chuak theilovin zol buk mai pui nung puakin an thu hloma rul mun kholaka an che chiat nuwa khan thingnoi fom rual zinga alian deuh te chu zol buk kai tirin an zabai chuan mi som thum lai an ni ve a ma se sale ralaka rin chan turata nem chuan tlangwal pa ngai po som tha engolek an ni awang le an pasal tha ai bo ka chu khuwa a om khat e mawangin riang tlang khomai puite hi an thla amuang lo le renga de sumi zan chu pasal tha ai bo ka zol bu ka a loi lu zan a lo ni khera mei pui nung puaka valupa mau khelene an ti sep nu chuan valupa mau khela a lo ding chuaka o a han thian khara tlangwal te chuan thu poimo soi tura nei ti khathiam ngalin an ngoi ta thapa valupa mau khela chuan naute u kan ria theu angin kan khuwa chu heti hi kan nia sale ralaka khomi puite an thla muang lo le ani an thlamuan na khopin keini ho hi rin tlaka kan omanga ene chumi ni tur chuan theito i chuang u pasal tha khwal kai ai boka kan neya indu phot chuan ani hian nun san azir tir theidon chewani khaile kan kho riang tlang alo hima nu nau te thla alo mon jok nana nun chan zir du zong te chu loading chuak lo le a han ti fia thaka
zolbu ka omzong zong chu an ding ngal suawa valupa mau khel vek chuan ole alom ome naktu zinga tangin pasal tha ai bo ka kai hruaina in nun chan kan zir tanang a han tile ta chuti lai tak chuan veng thlang lama tangin sa atlae ti thom an hreta phut mai le rangklenga chuan arang lutukin apuan kop noya chempui ada tha chula ngalin an thing tu alai thing fak pakhat apot dokle zok boka zolbu ka valrol te makhalin bo bel azon kum zoka veng thlang lampanin atlantuk ngalpur pura veng thlang thlen chuan mei thai vok pasut ngak sapuin alo la hi alo ni a then om khoveng pathen khat tuala chuan an lo oma rangklenga chuan khoilama nge kal ti in a au thapa boka tualami te chuan komchar lama anuk thlae tia an lo chan nu chuan mei thai komchar lama chuan atlan thale tangala ru asu reng awangin kar lawa a thing thuken chu a thi tamaya chuma jing chuai le ngala wangin mu thui a har hle ani thanglama sapuin vokpa a nu thlak na ni om tak pe thlahuna chuan a chuk thlave zela chuti lai chuan tlangwal anol puyaron kaltepon veng thlang an ron thleng thachia ti ria takhian an ron ri thlalong nok boka chutia rangklinga a chuk thlak zel nu kor azuk podon chep tia chuan vok pathori rok hi a hreta a thing thuken al to lo le aling po om to manglo chu akut veilamin malama alek chuaka akut dinglama chemtum homin a in ring kher mai pen thum vel a chuk le hlek nu chuan zan thim ruwa sur noya van thlar enga keipui ruang ampo a mu theita a chet vel dana chuan a sahau atina hle ti ria takhian angur chur sura rangklinga chu chuk thazelin keipui nen anin karpo lam khat tha emo chau anita keipui chuan chutianga ama laulo tu anron kalti ria chuan asa se chu nu son tumin a nuk cheta hruta rangklinga chuan a thing tu ken the thla in vok pasun ngak bopa chuan a chelve chata sapuinen chuan sa in chu in anin pot anita der mai rangklinga chu chakle ma se ram hnuai pasal tha nena tharum manga apua han in porala chuan aduap zoka atang lo thei talawa ruwa alo su reng boknen ara chan chu anal hle boka tlema tol thlet hretin lam ni zet atol thlamaya chutia atol zok anita chu atlom langar ngar kher mai atol nalama chuan thingbul tlo chan tur ara fule talawa achemken lai chu se ko in akut ni in vok pasun ngak bopa chuan a sel rem sau sawa thingbul tlo chanin tran a han kho vele chia chu ram hnuai pasal tha keipui pon ma son theilovin ading ve ta chot achemken lai chu se ko in akut ni in vok pasun ngak bopa chuan a sel rem sau sawa thingbul tlo chanin tran a han kho vele chia chu ram hnuai pasal tha keipui pon ma son theilovin ading ve ta chot mai chutia pot ding tu an om ve ta ka chuan keipui thin rimpo a room le ta chur sura rangklinga chuan ram hnuai pasal tha za ngaila mikian sanro itam nem tur chu kapeve em angche hei hi chu mai thai in nang fak na tur ani a hantia sapuila chuan keipon ka du ve tho in nang fak na tur dang ka zong man tori lo karila tram to mai ti ni om tak hian a rung khum chur surreng mai boxi rangklinga chuan thate te in ka hril chia I du lo ani chuan I chan a chekhop pang khonge thlaro le tin a han phi ta soka ma se sapui chuan a thla chuang ho lo mai chuta le a kut ding lama a von na chu thla in sem a se ko wa chu rang lutuka humin keipui muya tak chuan a han san ngal sok mai zong ram hnuai pasal tha keipui pon vokpa a se lai chu thla in nung lama a person dora ma se tlan siat ero atum mel lo kera mai chuti lai chuan pasal tha ai po ka po mei cher kengin aron thleng ve chia ru ala su rawangin
a mai cher chu chang el na chinin a kut ding lamin chempui a hum ve rana ai po ka chuan Franklin nangini mo lozam leksu keima ai po ka lo kale a han tia Franklin chu azam chelo le ti ero ke pui ne na vok pa in chuwa anin potlai a mo tangin a rethiam reng to thunga ai po ka mai cher enga ke pui an han mu chi chu rin ai takin alo lian zek le ngala Franklin chuan ram noi pasal tha mikal san toro I tram nem tur chu kan pe molang che a han ti le a ke pui chuan tlan san ala tum mel lo tlat mai midang anon thlen bel ta boka ke pui ril tram chuan thom dim angai to love ti ni om takian angur sur chu du tok lovin a ha hum khum tawak mai le ang pula om te chu Franklin ale ai bo ka te ningat lo sela ke pui ha hum thoma chuan an jam singe yang an saka tlangwal ron suk thla te chu e rual thotin an on dual thei hiala Franklin a chu vok pasun ngak ruang le ke pui in kara chuan zuang lutin kasoya I du lo veya tuna chuan asa them te po I chang tol wang tin in ring ran hian ke pui chu a ma chon ta cheu mai le ke pui po chuan chu tiang em a ama lau lo tu chu ron bei mai a hre deuh ni tur ane a in ro sa huma chu ta le ke pui chuan Franklin a chu bo thluk top tumin a ron zuan ta thut mai Franklin a chu rang lutuka person zawin ke pui nak ne ma tak alok sat ve ngal zok boka ke pui chu ai boka ma a tak tum thla in ai boka chuan a chala alok sat ve ngal sok boka ke puin ai bo ka bei zui hatum lai takin Franklin an amaya chelin a han phi vele sok mai zong ke pui po tong khat vel zet atol nung hol the hiala amaya tanga potu an om ti a hria chuan ke pui thin rim chu aron in her vele ngal zoka ma se a in her rem le ma in Franklin a chuan ke pui bengkom ting lama chuan lo sat le ngal chor boka ke pui beng po asa thla hial renga chuti lai chuan wal rual te po lo thleng thlave to in Franklin ale ai bo ka ten ke pui an sual ron lai chu an ron mu mala ke pui pon chutianga ama bai let ngan an om le wal rual anol pui ron kalte an ron thlen thlak ta ka chuan angam lo chala chila nom ti a hriani om takin thlang lama a in sa seng ta a Franklin ale tlangwal te chuan zui ngal hi an han tum le a valupa mau khelan naute u du tok ri ro zan thim ani a asa se ber kan chu sak to thowa zan thim nuaya ruwa surkara chuan I bei zui lawang u var huna kan chui zui don nia ati awangin var rol te chu anin beng tai le to zoka sumizan zet chu Franklin a sapui beidan waisen thlak zet chuan riang tlang kho chung alu ne ker mai zolbuka an le nu po chuan valupa mau khelan afakol lowa pasal tha ai bokala chuti tho tlangwal rual u deu te chuan Franklin ma chu tluklo wal in tareng mai an lo ti ve boka tle mano pangzual deu thing noi fum rual lek ral kai thei anin mamo awanga zolbuk an kai tir tak te phei kha chuan an chung en lia to mai ane lalle upa te ve thung chuan ani dan tur ang thlapin a om so zele an ti du lek fanga anila taka pasal tha khol kai ngat fapa ani mana pasal tha khol kai sang ki manau alo ni le zel boknen lalle upa te chuan pasal tha ni ngei tura riak an ngai sa thlap ane atu khuwa alo war chuan zan lama ru asur na sat awangin pasal tha ai bokale Franklin ate valupa mau khela te chuan zan lama sapui nu chui zui tumin anin zui chuaka zan lama atlan thlakna an thlen chuan sapui nu chu alo chiar dupa khatia thlang lama achuk thlak khan kalbo mai lovin alo toy khombuang renga an setla mupakin alo vel rengani tian hria chuan mi anin san lo chu van nei anin tikhera mai aniak le zan lama an muda na tanga alandanin
pasal tha ai bo ka chuan sum sari lai ani aringa chu tianga sapui lian chu an hliam ani a an khoram chunga atalani chuan chu sapui hliam thin rim chu an tan a thalo hle don ti po an thathiam ngal mai ani tlema an chu thlak le hlek nu chuan pial tlep hi alo oma pial tlepa chuan sapui chu akal nge ti hriat takin a hnu chu lut ma se zan lama ru asur na sat awang khan pial tlep chu ruin atleng fai leu sia sa hnu chui thei ani talo ani a chuale na tur om an han zon ya nu pon an mu zo talawa chutia sapui hliam nu an bo tamai chu mak an ti ve ker mai ho vata lal ne na thil om dan hril hriat vat tha in an hreta a lal sai ngura lalina po upa te an thu thapa zan lama sapui hliam kha engtia ti tur nge ni ang tia an soi ho lai tak chuan wal upa mau khelale pasal tha ai bokaten lal in lu an ron dil ve me boka lal sai ngura chuan e khai local vat teu angai na shelawa kan om lai takani e tin zan lama sapui hliam chungchang an soi ho thu hrilin thutna tur ako mua chuan an thu ve ngala walupa mau khela chuan sapui nu bia vartia na an tho chu athule a hnu an hlo dan te a soi zo in an khotan hlo a om thei thu in atlipa lal sai ngura chuan chuti ani chuan tuk chuan ei khama sapui nu chui turin ral kai thei zong tho chu atur ani chu tlang au pa nangin tlang han aula a tha ange tin an thurel chu ati top ta tikhan shrangklinga then riat na kan lo chiar zo vele ta